Үөһэ Бүлүүгэ улууска түөлбэнэн сайдыы уонна дьон көҕүн сылын чэрчитинэн анал форум ыытылынна. Манна гражданскай уопсастыба институттарын сайыннарыы министрэ Сардана Гурьева кыттыыны ылла. Улахан форумҥа сүрбэһи сүбүлүйдээх Манчаары оонньууларын көрсө туох ханнык бырайыак бэлэмнэнэрин билиһиннэрдилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Гражданское общество инструкторын сайыннарар киин министрэ Сардана Гурьева уонна Знание общества бэрэссэдээтэлэ Петр Николаев улуус нэһилиэктэринэн сылдьан коммерческай уох түөлбэлэри, общественнай түмсүүлэри регистрациялааһыҥҥа методическай көмө биэрдилэр. Маны сэргэ сүүрбэһис Манчаары оонньууларын чэрчитинэн түөлбэннэн сайдыы уонна дьон көҕүн сылыгар аналлаах общественнай түмсүүлэр уонна биирдиилээн дьон бырайыактарын сыаналаатылар. Бу норуот хамсааһына, норуот өттүттэн көҕүлээһин киирэр буоллаҕына, оччотугар буоллаҕына бу сөптөөх бырайыагынан киирэн нэһилиэнньэҕэ туһалаах буоллаҕына, ол, ол, ол түмүгүн көрүөххэ наада. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба Үөһээ Бүлүүтээҕи салаата быйыл 60 сылын туолар. Өр сылларга уустук салааҕа үлэлээбит дьон аатын үйэтитэн, Үбүлүөйдээх сылга сөп түбэһиннэрэн киэҥ эйгэҕэ таһаарар сыаллаах профсоюзнай тэриллии салайааччыта анал бырайыак бэлэмнээн кэлбит. Улуус иистэнньэҥ дьахталларын иис хотун холбоһугун иһинэн түөрт түмсүүлэйиир. Имигэс илиилээх уран тарбахтаах кэрэҥ ардар улуус аҕа баһылыгын толору сахалыы уонна улуус бэлиэтэ буолбут Хотун Бүлүү кыыс таҥаһын тигэр былааннаахтар. Хотун Бүлүүбүтүн шлейфалаах буолуо диэтибит юбилейга сибээстээн Манчаары оонньуулара сүүрбэ сыллаах юбилейынан сибээстээн шлейфата сүүрбэ миэтирэлээх ол шлейфаны сүүрбэ уол уонна сүүрбэ кыыс тутан киириэхтээхтэр диэн былааҥҥа киллэрдибит. Түөлбэннэн сайдыы уонна дьон көҕүн сылыгар аналлаах үрдүктүк сыаналаммыт бырайыактар олоххо киирэллэригэр улуус дьаһалтата уонна үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын өйүүр фондата сүүстүү тыһыынча суумалаах сертификаттарынан өйөөтүлэр. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.